dai matteo entra nel tunnel matteo dai matteo anche tu come luca dai dai amore della mamma sì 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 dai amore della mamma e no e non stai entrando nel tunnel tu dai a entra nel tunnel matteo dai matteo dai dai amore della mamma entra nel tunnel nel frattempo qualcuno la sta distruggendo tutti tutti i pannolini bambino dai matteo entra nel tunnel dai amore della mamma toglili tutti luca mi raccomando toglili tutti eh eh sì non ne lasciare nessuno dentro matteo dai matteo dai matteo dai amore della mamma dai amore della mamma la mamma è un bordo lindo andà andà por ese tunnel sì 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 Matteo, dai, Matteo, si, si, corto, andà, Matteo.